Цӕгат Ирыстоны дыууын ӕртыккӕгӕм февралӕй дыууын ӕстӕм февралмӕ ацӕудзӕн регионалон чемпионат ӕрыгон профессионалтӕ WorldSkills Russia. Архайдзысты дзы 200 адӕймаджы, сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кӕндзысты 210 эксперты. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Алыккаты Алан. Ерыстӕ сараздзысты Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы, уымӕй уӕлдай ма чемпионат ацӕудзӕн ноджы цыппар фӕзы. Сӕ дӕсныйад ӕвдисдзысты ӕхсӕрдӕсӕй дыууын дыууӕ аздзыд профессионалон ахуырадон уагдӕтты студенттӕ ерыс кӕндзысты 18 компетенцийы. Цыппӕрдӕсӕй ӕхсӕрдӕсаздзыд скъоладзауты бон уыдзӕн сӕ тыхтӕ бафӕлварын WorldSkills Russia Juniors-ы фондз компетенцимӕ гӕсгӕ. Чемпионаты архайдзысты Санкт-Петербург, Татарстан, Дагестан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Региональный чемпионат позволит выявить сильнейших участников, которые будут принимать участие в отборочном этапе. После отборочного этапа наши участники примут уже участие в НАС-чемпионате. Мы, конечно, очень рассчитываем и надеемся, что наши ребята достойно представят нашу республику.